Selamat sore para pendengar, para yang nyo mancaliak. Ko kami kini sadang di Bukik Bendera, Bayang Sani. Oke, bro. Tepatnyo 200 meter di atas permukaan laut. Oh. Tuh, tuh, tuh. Nyo mancaliak. Ah, pokoknya. Ayo kamari. Ayo kamari. Sedang. Nampak bendera. Bukik Bendera. Karano ado bendera di bukiknyo. Lah. Ko kami ka turun lai. Kami ko ka turun dari koko lah, dari puncak ko. Turun. Puncak pakai apo lah enak? Bara menit lah tu. Sembarang. Dia pakai tongsis lah. Ah, tu urang jua ya. Di mana caliak tak ya? Mana caliak tak? Agak bakabik saketek. Agak bakabik saketek. Ari dek, koko ari lah dek paneh mah. Ya, paluah titik tu ya. Tak tahan dah. Ngeri, ngeri, gawat, gawat. My trip, my venture, bro. Anak Padang Palala. Eh, lo caliak jalan. Ya. Anak Padang Palala, bro. Aduh ya. Tadi kami sempat sasek tadi. Ndak nampak tu. Soalnyo aponyo ndak nampak, ado plangnyo ndak nampak, bro. Talonsong 5 kilo. Talonsong 5 kilo. Bayangkan 5 kilo. Paniang, bo. Ah, kuah. Kuah yo sabananyo rancak pemandangan, bro. Serius. Kau selalu pakai apo? Kamera muko. Ah. Ah, kau selalu pakai kamera muko.